كيفاش مع رمضان هذا؟ والله الحمد لله يا واش فاريها؟ والله غير تري تري بيان. كلشي يدور في المخ، مادام المخ راه بيان الحمد لله يا ربي. ليكيب الزينه كش ما طلع فيكم واحد ولا مازال رانا في 12 سكوند 3 سكوند 14 ومازال ما طلع حتى واحد. لازم الاول اللي يطلع يقول لنا اسمه شكون. دخلوا 4 ديريكت. ليكيب شكون الاول اللي يدخل؟ شكون الاول اللي يدخل فيكم يا ليكيب الزينه؟ زكريا مفتي قالك السلام وعليكم السلام، تحياتنا اخويا زكريا. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. صحه فطوركم؟ صحه فطورك يا اخويا مؤمن هاين مؤمن. سلام تحياتنا اخويا مؤمن. ليكيب زينه بارطاجيو جد اللايف يرحم باباكم، خليونا نستافادوا، خلي ليكيب اصحابكم تستافادوا، خليونا نتعلموا. عبد المنعم تحياتنا اخويا صحه فطورك. اغيلاس اني هنا قال لك صحه فطورك خويا، صحه فطورك عبد المنعم، صحه فطورك مرحبا بكم محمد خويا ان شاء الله كل بخير. نيمروس انا باينه تقابل قول لهم تفهم شكون الاول اللي دخل دبر راسك. سليمان صحه فطورك واغيلاس تحياتنا خويا. فيصل مرحبا صحه فطوركم تحياتنا صحه فطورك. كرور محمد ان شاء الله راك بخير خويا صحه فطورك. وامين طيار صحه فطوركم صحيتو عليكم وعلى كل مؤمن. سفيان صحه فطوركم ليكيب تحياتنا ليكيب زينه. سفيان الله يكثر خيرك. محمد تحيه ليكم صحه فطورك. ليكيب كيما راكم بسلامتكم حنقول لكم صحه فطورك كيما راكم. شفتوني نحشم ما نقدرش نعطي كومونتير انا بالعقل. الله يبارك ليكيب اللي راكم تتبعوا في اللايف الله يجازيكم والله باش الواحد يفرح شويه والله. سبحان الله انت منين انت منين راك تشوف هذا اللايف؟ لا غير صحه فطورك وامين تحياتنا. وزيد شكون؟ وياسر صحه فطورك. وحمزه صحه فطورك. اسلام قال لك صحه فطوركم ماني حاب نشوفكم ونشوف فيلم او ميم طون. الشايب ممنوع ما خلينا من الفيلمات الشايب خلينا. قال لك هشام درموم تحياتنا اخويا. قالك جمال هيا ديروا لي جام فلاباج تاع زيد خمم هيا خذ راي هشام. ماسي سي اش تحياتنا اخويا. ماسي اليوم انسان واعر بزاف يا ماسي. السيد نجيب يا اخويا ذوك نخرجوا واش كاين في راسه بربي ان شاء الله. يزيد عاشور صحه فطوركم الحباب صحه فطورك خويا يزيد. محمد ثابتي صحه فطورك. حياتي بلوار. تحياتنا اختي جيتي من عند نسيم. ان شاء الله كي بخير اختي صحه فطورك. وهيثم صحه فطورك. محمد اليوم حنحكيو على اللي حموش علي يا ليكيب راك مربي يبارك بسم الله ما شاء الله. عليكم السلام. حمزه ان شاء الله راك بخير يا حمزه. تسلم عيني. واش راك سي نجيب واش راك؟ دوكا اون فورم. مزيان ما درناش اللايف العشيه. حكم فيك شويه رمضان. انا نتريشي شويه باسكو جي شونجي لي زابيتود تاع الرقاد. دونك تكنيكمون ما رانيش نصوم كيما لازم عليا نصوم. على كيفاش ترقد وكيفاش تنوض؟ اني نوض الصباح جو ريغل سكو جي ا ريغلي وبعد عندي السياست. مليحه السياست جمال ندير لا سياست. هذاك وعلاش tu sais pourquoi je t'en parle هكذا وعلاش نهضر لك هكذا على لا سياست ماشي موالف ندير لا سياست صافي دي زاني ما درتش لا سياست والله. تشوف واحد النعمه الكونفينمون هذا. ويتصالك هذيك تاع تنوض مور العصر مدبدب. ساعات وي ساعات. كيبان لي اسمع هذيك كيبان لي سيونس كامل مازال ما فهموا لهاش علاش
علاش نوضوا بعد العصر مدبدبين اقسم بالله مدبدبين شاف. والله سبحان الله هاي. علاش هاي. والله زعما هي عندنا كثير سي اكسبليكابل، عندها اون اكسبليكاسيون، سي لورلوج بيولوجيك تاعنا برك اللي ما تقبلش لو سومي au-delà d'une certaine heure. هي لا سيست مليحه si elle ne dépasse pas les 20 minutes 30 minutes. qu'il y a même des entreprises un peu partout dans le monde. Google, par exemple, la sieste, dans certaines structures à Google, la sieste est obligatoire. Dans beaucoup d'entreprises japonaises, لازم دير la sieste. Qui m'a بكري كي كنا صغار. On vous demande de faire 15 à 20 minutes de sieste. En anglais, a power nap, la sieste qui donne de l'énergie. C'est une sieste énergisante. كيما كي تكون تسوق في الطريق وتحس روحك عيان، تحبس dans une pompe à essence، ترقد واحد 15 minutes تعاود تنوض، tu peux reprendre la route لتما à l'aise. انا شايف رحمه كان يطلع الفلاش زعما يقول لك شغل فلاش هكا زعما واحد ميم با دي مينوت تعاود تحيي فيك واحد لينرجي تاع ما على باليش شحال زعما ميم با دي مينوت. حنا جدي كنا نرقدوا بسنام ترقد تنوض بيت ماكش فاهم وتربق يا خلينا حنا جمال اون دي ميديتيرانيان، كل حاجه لازم بلا كونتيتي، بلا كاليتي ولا كونتيتي. سي تلقى ضرب بربوشه وزاد اللحل اطرا البن والدنيا والتمر والدلاع لحم كامل يروح يرقد وينوض يسحر وينوض يسحر. كامل يسحر بدا يقول لك دودينا والله بعد العصر والجنون خرجوا. والله العظيم العقل الباطن تاعو يتلفوا له الحساب. العقل تاع الباطن هذاك والله غير يتلفوا له الحسابات. ليكيب سمحوا لنا ما دخلناش في الموضوع، حنا نشتيو نضحكوا شويه. يرحم باباكم. بارطاجيت اللايف انا جيب partagez-tout sur la page et sur mon fil d'actualité. انا والله غير ما بارطاجيتوش. ليكيب شوف كاينه وحده سنا نشوف والله قالت لك اون سيمان وانا نستنى في اللايف هذا. هاي يقولوا لها نهال كسرت لي راسي وقتاش اللايف على قداش اللايف. يا قلت لها ودي اصبر دوك يجي اللايف. هو مسكين هو اللايف اليوم درت لهم انت لو سسبنس هذاك تاع نص ساعه زياده. جو كومبرا على بالك يتبعوا المسلسلات والدنيا سما 10:30. ليكيب عطيونا وشي هو بالنسبه لكم افضل وقت نديروا فيه اللايف. واسك راكم حابين كل يوم ولا يوم بيوم؟ اسك كل يوم ولا يوم بيوم؟ وشي هو افضل وقت ديالكم تكونوا فيه بيان باش تفرجوا لايف؟ هي كي قالت لك نهال الحمد لله من السمانه اللي فاتت وانا نستنى صحه فطوركم ليكيب. صحه فطورك اختي نهال وصحه فطور ليكيب تاع زيد خمم كيما راهي. حمزه قال لك سي كوا فوتر باج مستر نجيب. Alors, la page, c'est Mizi Najib. Donc, nous mettons en commentaire. حكيم ماجان يا خويا تحياتنا الله يجازيك يا حكيم خويا. ان شاء الله راك بخير والله غير في كرون بليزير على اللايف تاع البارح خويا حكيم. راني فري فرحان وان شاء الله ما يكونش الاخر. ليكيب هاو كيحط لكم اللين تاعها. هاو كيكون فيسبوك تاعو نجيب ميزي ولا باج فيسبوك / ميزي نجيب. ليكيب الزينه راهي كامل يقول لك قال لك ديرنا اللايف على 10:30 وقال لك قسما نصلوا ثاني. ربي يثبتنا في طريق وان شاء الله ويثبت كل مؤمن. ودعونا معكم يا ليكيب الزينه والله هو ولي التوفيق وولي الثبات. بسم الله يا سي نجيب قبضنا عليك. نسيم بلوار اسكا كتبه في اللايف ولا لا؟ يا نسيم كثر خيرك بزاف. ليكيب الزينه ما على بالكمش باللي نسيم بلوار هو اللي راهو فري يتهلا فيا يتهلا فيكم نتوما ويتهلا فينا ويتهلا في زيد خمم بلي كونتاكت الواعرين كيما نجيب كيما يا ولدي كامل هو اللي شافهم. كثر خيرك بزاف خويا نسيم بلوار عليك وعلى العقاقر خويا نسيم كثر برك. نجيب ميدي ان شاء الله راك بخير. هاو كي نسيم بلوار قال لك راني هنايا نسيم مرحبا بك نسيم صحه فطورك. نسيم تحب تطلع معنا مرحبا بك. كاين الاستاذه مجده ثانيه راهي من بعد بربي ان شاء الله ما على باليش الا تتبع دوكا في اللايف ولا من بعد باذن الله تزيد تطلع معنا في اللايف. واش راح نقول لكم ليكيب الله يجازيكم
كثروا من لي كيستيون بريسيزي بصح وشي وان بعدا شوي تما خليوه يحكي لنا وكل شيء باش تعطيوني لي كيستيون في الوقت اللي زعما نحاولوا نقراو لي كيستيون. هاي تكلوا على الله تعالى. نجيب ميزي ان شاء الله راك بخير وكل شيء، صحه فطورك وصحه فطور ليكيب كامل. انا عندي سؤال، ليكيب تاع زيد خمم كيما راهو تعرفوا واللي هو من انتم تاع القذافي الله يرحمه. من انتم؟ شكون انت اخويا؟ من انت يا الو معكم نجيب ميزي، مزوج، عندي تروا غارسون وقط وكناري او هنا ومقني. عندي pendant toute ma carrière ملي بديت نخدم بيان افون، الحاجه اللي تعجبني سي كو نبقى نميز في لي زورغانيزاسيون اي لي انديفيدو، نشوف واش هي الحاجه اللي تمشي، qu'est-ce qui fonctionne de manière à le souligner, de manière à comprendre comment ça marche, comment les gens réussissent وكيفاش نقدروا نطبقوها مع الناس واحد اخرين. وثاني نحب نشوف الحوايج اللي كانوا قادرين يمشوا خير dans les organisations ou là chez les individus et comment faire en sorte que les personnes trouvent des solutions وحدهم. Anna, je ne fais que les guider. Une fois qu'ils ont trouvé des solutions, on a fait le premier processus. On souligne ce qui fonctionne et on fait en sorte que الناس كامل تستفيد. L'ambition تاعي، الطموح تاعي، c'est que في بلادنا dans notre belle Algérie, on mette enfin l'être humain au centre de toutes les stratégies et de toutes les décisions. Actuellement, نخدم en tant que coach et que formateur. Donc مدرب ومعلم في la programmation neurolinguistique، البرمجة العصبية اللغوية، في الcoaching، l'accompagnement، في l'hypnose. Les trois disciplines هادو يبارك فيك نستعملهم avec mes clients. Donc les clients تاعي c'est essentiellement soit des entreprises ou là donc des individus, des particuliers. Même parmi les clients particuliers, une grande majorité de chefs d'entreprise ou là de cadres dirigeants ou là de professions libérales. Mon travail, الخدمة تاعي, ça ne consiste pas à apprendre des choses aux gens. الناس ما يجوش عندي باش يتعلموا, à part quand il s'agit d'une formation. Quand il s'agit de coaching, d'accompagnement, أنا اللي نخليهم يتعلموا à partir de leur propre expérience. Je leur permets de voir ce qu'il y a عندهم comme ressources باش يقدروا يعلموا كيفاش يغيروا les réalités تاعهم. La carrière تاعي درتها essentiellement في السيكتور pétrolier. خدمت في الصحراء pendant quelques années. خدمت 7 سنين في الصحراء dans des multinationales. ومن بعد دخلت هنا جايه. La dernière fois كاين alors il y a un de mes étudiants هنا اللي راهو معنا في اللايف بعث لي une vidéo شويه تقيس شويه تاع واحد السيد يخدم في الصحراء لو مومون باش يروح يخدم ووليدو كي essaye de le retenir. انا هكذا صرات لي. J'ai déposé ma démission في حاسم سعود. كنت عند BP, عند British Petroleum. J'ai déposé ma démission le 26 novembre 2006. حطيتها parce que ce jour-là, وليدي زكري, c'était mon fils aîné, il avait à peine un an et demi, ما خلانيش نخرج من الدار باش نروح l'aéroport. Donc ça a été un peu un déclic où j'ai compris aussi que ce n'est pas le travail qui compte. C'est vrai, كنت نعبد الخدمة. Je travaillais énormément, c'était ce qui comptait le plus pour moi. Mais تشوف هكذا كاين des expériences اللي يخليوك تتعلم. Même un enfant de 18 mois يخليك تتعلم des choses على ce qui compte pour toi, n'est-ce pas? Donc, en rentrant au nord, donc avec ma femme, on a créé un centre de formation. Et puis, j'ai travaillé essentiellement dans l'automobile, pour une entreprise qui risque de ne plus exister dans quelques temps, et j'espère que non, pour Sovac, le groupe Volkswagen. Et ça a été une formidable expérience parce que ça a été du management, mais ça a été essentiellement de l'utilisation de la PNL. Essentiellement de la PNL et du coaching.
parce que le défi, c'était pas d'apprendre aux gens à travailler, c'était des professionnels, كاع متمكنين في خدمتهم, mais en fait, il s'agissait d'installer, de déclencher le déclic هذاك chez chacun pour qu'il se mette à travailler autrement, pour qu'il se mette à accomplir des performances autrement. نهار وين تفضل جمال. نجيب فضلك. رامي يقولوا باللي الصوت راهو يتعاود عند جمال، الصوت عيان يا جمال. ليكيب واش كاين بروبليم؟ اسك عندي انا راكم تسمعوا فينا نجيب دوبل ولا انا اللي مانيش نهضر انا؟ كونفيرميوني برك البروبليم واش هو باش نشوف ترى كيفاش الركدي ولا نلبس كيت ولا ندير كاش حاجه. كونفيرميونا الصون ليماج برك، اسك راكم تسمعوا بيان فينا نجيب وتشوفوا فيه مليح وتسمعوا فيه مليح ولا كيفاش؟ كونفيرميونا الصون وليماج ديال ليكيب. نروح نجيب كيتما ونجي ونخليكم معنا نجيب ليه. À tout de suite, Jamal. Donc, juste pour continuer, l'idée, en fait, c'était que l'expérience, tant que j'étais dans le secteur, tu as la formation, tu as les ressources humaines, tu as le management, la programmation neurolinguistique et le coaching, c'était un outil que j'utilisais pour atteindre mes objectifs. Harwin j'ai décidé d'en faire mon métier à temps plein. Donc j'ai commencé à proposer mes services. Là, à l'origine, la première formation taille en coaching PNL, c'était l'un de mes employeurs Sahara, donc je l'ai fait auprès de l'un de mes employeurs. C'était avec une boîte écossaise, le UK. Et le jour où j'ai voulu me lancer à temps plein, c'était en 2014, je me suis rendu compte que les références TAI, les gens ne les connaissaient pas et que la plupart des entreprises faisaient beaucoup plus confiance de nas li darou les formations تاعهم في فرنسا. C'est normal, proximité culturelle, il y a beaucoup plus de liens entre le manager algérien et disons ce qui est l'offre de formation des Rahif et Français. Donc au tout début, l'idée c'était d'aller refaire ma formation. باش نروح نديرها في فرنسا. بعد سيت ان اني اللي ولحني قال لي كنت وعلاش ما تروحش ديريكتومون كيما قال لي هو، قال لي روح تقرا عند باباها. كيفاش هذا نروح نقرا عند باباها؟ قال لي ريشار باندر راهو يقري لونسين يلفورم يلسيرتيفي، وعلاش تروح تقرا عند هذاك اللي يقرا عند هذاك اللي يقرا عند هذاك اللي يقرا كتاب اللي قالوا له اللي يسمع اللي حضر انسي دو سويت. Donc oui, j'ai commencé le cursus تاعي en 2014, je l'ai fini en 2015. اسمح لي انني رحت وعاود جيت. ليكيب الصون راهو مليح، راكم تشوفوا فينا جيب وفيها بيان، تسمعوا فينا بيان ولا لا؟ وحاجه واحده اخرى برك، انا جيب انني كي رحت رطيت شويه من واش قلت. الفورماسيون اللي راك تحكي عليها باش تروح تقراها، راك تحكي لا بي ان ال ولا على واش؟ t'as la PNL, le coaching et l'hypnose qui marque le Jamal. Donc j'avais déjà une formation initiale donc في 2014. Alors en 2014 نهار سما وين j'ai voulu me lancer à temps plein, قال utiliser le coaching, la PNL, l'hypnose, قال uniquement pour l'objectif d'accompagnement, mais comme outil managérial. Parce qu'au début, je l'ai utilisé comme outil managérial, comme outil pour faire de la vente, essentiellement vendre des véhicules, et comme outil aussi comme levier pour motiver les gens, les ressources humaines. Mais le jour où vous voulez vous spécialiser et aller vers les entreprises pour leur dire, je vais vous coacher, vous avez intérêt à avoir des références solides. Les références les canaux à l'époque, ما كانوش معروفين هنا. انا قريت avec une boîte اسمها Lloyd Masters, معروفه في الانجليز في le Royaume-Uni, mais en Algérie elle est pas connue. Donc j'ai décidé de refaire une autre formation, une formation complémentaire. Réflexe d'Algérien décidé de نديرها في فرنسا. Finalement qui سمعت باللي ريشارد باندلر, donc le créateur de la PNL, enseigne et forme, je me suis inscrit. Donc درت un parcours حتى 2015 يبارك فيك, حتى 2015 en tant que coach PNL agréé. En bas de 2016 درت une formation des formateurs.
Et puis en 2017, alors la formation de 2017, au mois de mai 2017, c'était à quelques jours de Ramadan, c'était à Londres. A dit que c'était une formation قال jamais au tout début t'as le parcours تاعي jamais نويت تصح لي ليا انا c'est une formation le diplôme تاعها à la fin ça s'appelle le licensed NLP coaching trainer donc c'est le formateur agréé en coaching PNL المعتمد في coaching NLP اللغويه العصبيه. Exactement. Hada, c'est le قال يبارك فيك في la société de PNL تاع Richard Bandler, donc la société تاع le fondateur تاع la PNL qui a uniquement 200 اللي كري عندك دائما اللي كريا لا PNL هو اللي عطاك لاغريمون تاع كوتش في لا Exactement. هو اللي قراني avec ses associés يبارك فيك et puis عندي لاغريمون راك معنا اليوم في زيد خمم اقسم بالله. Eh ben écoute, علاش انا plaisir est pour moi. والله نقول لك علاش انا جيب تسمى بكل صراحه على بالك بالك ليكيب كيما راهي تاع زيد خمم على بالك شحال من خطره رانا نسمعوا المدرب المعتمد بالك حتى كلمه مدرب فزدت وكلمه معتمد فزدت صح ولا ما صح ولا لا je comprends tout à fait بالك ما نخبيش عليك جمال même انا des fois avec des entreprises quand je qui نروح لهم pour proposer mes services يقولوا لي écoutez chaque semaine يلحقونا une vingtaine d'offres تاع مدربين معتمدين qu'est-ce que vous avez à apporter de plus donc il faut argumenter en permanence donc à Jamal ce qu'il faut savoir les formations en PNL, en coaching, ce sont des prestations. Qui m'a gardé les prestations, avec des prestations de qualité, avec des prestations de deuxième choix, troisième choix, et ainsi de suite. Et il y a un public pour chacune de ces prestations. Donc, l'agrément, ce n'est que la signature d'une personne sur un papier. Ensuite, la signature, la valeur de la signature, dépend du signataire. Donc, il a un signataire qui est crédible, automatiquement, le papier qu'il est crédible. Il a un signataire, c'est quelqu'un d'inconnu, ou je veux dire qu'il n'a pas les références qu'il faut, les compétences qu'il faut. Le papier qu'il vaut ce qu'il est, donc du papier et de l'encre. Mais ce qu'il y a aussi, Jamal, la situation, elle ne me dérange pas tellement. Il y a quelques années, qui كنت نحكي على la PNL, ou le coaching, ou l'hypnose, on me regardait comme un extraterrestre. Lyon, il y a tellement de gens sur le marché qui en parlent que ça attire l'attention et forcément l'intérêt. Il y avait une citation de P.T. Barnum. P.T. Barnum, c'était quelqu'un qui avait un cirque. Il y a un siècle de ça, fait l'Anglise. Yeah. Et c'était quelqu'un qui كانوا يخرجوا عليه إشاعات, كانوا يخرجوا عليه énormément de rumeurs. وهو déjà كان يخرج des rumeurs على le cirque تاعو. وعلاش à chaque fois qu'il arrivait dans une ville, les rumeurs هادوك كانوا يخرجوا قبل ما يجي هو. Donc ça intéressait les gens, ça attirait les gens. قال c'est qui cette personne là? هو كان عنده une citation واش كان يقول لك تكلم عليا خيرا ولا تكلم عليا شرا ما تنساش بك تكتب اسمي كيما لازم. Appelez mon nom correctement. Spell my name right. Alors, اليوم effectivement, il y a beaucoup de gens qui critiquent la PNL, qui critiquent l'hypnose, qui critiquent le coaching et qui critiquent justement المدربين هادو المعتمدين. Mais je sais une chose, quand vous commencez à critiquer quelque chose, vous commencez à faire une recherche, تبدأ تحوس قال تبدأ تخمم وتقول bon هذا اللي ما راهوش يخدم خدمته كيما لازم الخدمه كي تندار quand le travail se fait correctement à quoi ça ressemble et à quoi ressemblent les gens qui font le travail correctement, vous voyez. Et donc quelque part avec la profusion d'offres proposées, les gens sont juste en train de créer le marché. Parce que le marché, مازال يتكري يا جمال.
مازال il y a encore beaucoup d'entreprises اللي حسبت لهم باللي le coaching c'est de la formation. Il signait avec une convention pour du coaching. La première séance, vous attendez à avoir soit une personne ou un petit groupe qui travaille ensemble. Il dit 30 عبد في الكلاس يقول لك voilà c'est quoi votre programme aujourd'hui. Donc ça c'est une discipline. Et les gens ne la connaissent pas encore bien comme il faut. Et qu'il y ait du bon et du mauvais, l'essentiel, c'est que ça fait connaître la discipline. والله غير ما لقيتش واش نهضر اقسم بالله غير ربي يبارك والله ما شاء الله يا ناجم والله غير فري شرف كبير كي راك في زيد خمم والله سي نهاد قالت لك فهمت جمال علاش كنا نستناو فيه بفارغ الصبر فهمت سيسي فهمت بارك الله فيك سي نهاد الله يعطيك ما تمنى ميرسي بوكو فهمت كمل لنا سي نجيب ميزي على لا كارير تاعك قلت لي عند ريشار وين اغريمون هذيك زعما غير 200 بيرسون الله اعلم. Alors oui, effectivement, il y a 200 personnes dans le monde qui ont le grade de la SNLP Coaching Trainer. Concrètement, le grade هذا ça vous permet de former تقدر تكون ناس باش يوليو مدربين في الكوتشينغ وفي NLP, la PNL وفي l'hypnose. Et en même temps, les diplômes que je leur remets, le diplôme il est signé par le docteur Richard Bandler. C'est un, déjà, ils prennent un agrément de Richard Bandler en tant que coach. L'ai'timad, c'est une sorte de reconnaissance des compétences et des connaissances اللي خداوها الناس اللي يكونوا قراو عندي à travers donc les formations هادو et ça leur permet d'exercer et ça leur permet d'être crédibles. شوف جمال باش نتفاهموا une certification comment dire, une certification c'est quelque chose qui vous ouvre des portes bark. Ça vous permet de vous ouvrir des portes. Une fois que les portes sont ouvertes, c'est à vous d'obtenir des résultats. Ce qui est bien, quand vous obtenez une certification من عند هيئة كيما la Society of Neurolinguistic Programming, parce qu'il y a deux هيئات في العالم في NLP donc le NLP Coaching and Hypnosis. عندك la ITA NLP تاع John Grinder. Et Majda a brillamment parlé de lui la dernière fois. Il y a été un Saha Majda. J'espère qu'elle va nous rejoindre. Donc, عندك la ITA. نعم هنا فهمت كتابه نورمالمون يتبع في اللايف ما على باليش مش دايره يتبعوا لا مي دوك تطلع مجدة مانيفيست توا ما سور دونك عندك الهيئه تاع اي تي ان ال بي تاع جون جريندر وعندك الهيئه تاع اس ان ال بي تاع ريتشارد باندلر هادو سو سون لي دوز اوتوريتي في لا بي ان ال. Donc quand vous avez un diplôme كيما هذا ça vous permet d'enfoncer les portes. Vous déposez une offre de service qui a une 20 offres تاع مدربين معتمدين عند كاينه l'offre ديالك انت اللي تجوز يعني si ça se fait dans des conditions honnêtes d'accord il a ما فيهاش الدخلات والخرجات n'est-ce pas الله يعافينا من voilà donc alors le parcours d'Yali ma Richard Bandler dit avec une formation اسمها NLP Strategies. Donc c'était une formation où il s'agissait d'apprendre les stratégies élémentaires dans la PNL, comment ça fonctionne, quelle est l'architecture تاعهم. C'est une formation de base. La même formation je la propose, c'est une formation de 3 jours et il y a beaucoup de gens dans le monde qui la proposent. C'est une formation de 3 jours اللي تخليك تتأقلم مع les stratégies تاع NLP. Ensuite شويه بالك Mm-hmm.